Hello, tuni Kuki News ana ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi Jammu and Kashmir a thilsoh ho chungchang ana sei u hitin, Jammu and Kashmir gamsunga thingnoi ho hin milham tampi ana that uve ti ho hi mu ahin, hiche detail deuvin ihet theina diuvin hin sei u hitin, tu chunga hi i ati le thingnoi hon milham ho nasan gei attack abol jing u ham ti ahi, mi tampin, mi tampi ilungdong diu katahsan in, mi tampin thudoh nom tampi jong inei diu katahsan in, ajeh chu Jammu and Kashmir hi India a dinga hi gamboina pen ahi kiti jongle kisei khel lou maithei ahi. Jammu and Kashmir bana hi North East gamsung hi thingnoi tamna loi khat ahi kit in. Hiche Jammu and Kashmir gamsung hi aboina pi, aboina jeh pen hi ipi jeh ham iti ahile, hiche lang hi Jammu and Kashmir population hi ivet na hile, tua khamulsao ho, Muslim ho tamna mun khat ahin, hijeh a chu Pakistan hon nasatah a akithopi uva, Jammu and Kashmir jong hi Muslim country a semdoh ding, Pakistan gamsunga akilah lut jou louva hijongle, Muslim country ahi pouva hile, atuma kivaipohna ding, atuma country mu theina ahi jongle ti ahi Pakistan in nasatah a atosot u ahin, hijeh a chu hiche laiya hi amaho hin masanga patna thingnoi ho ana koi uva, army ho toh hin aphat chenga kikapto uva, akikapto seh u le hin sepai ho ambush abol uvin, ahiloule sepai ho hijat a kitongkha in, thingnoi hijat a thi iti bou hi ana kija ahin, ahinla tu chunga vang hi ajat chom in, thingnoi ho hin milham ho hi identity card ho acheck uvin, hita chu aban bana hi attack abol jing uve tia jong hi mu ahin, hijeh a chu mi tampi athi in, hichea hi nasatah a mi tampin jong adeilou dan thu ho jong ana phong uve ti ho jong hi mu ahin, detail deuvin hiche chungchang neokhat hin sei u hitin, chule igamsung uva thilsoh ho jong neocha update ihin bol kit diu ahi. Hiche i topic uva ilut masang uvin, masanga ina seisa ma bang uvin, tu le tu a hi Kuki Channel lang hi aboi jeh a akilut thei tapon, imacha akibol theilou jeh a chu mi tampi a follower Kuki Channel venom a tamtah ahiloule thu le la henom tampi aum ding jeh a chu akisem phat kah a mo ngah jeng ding chu ahi theilou jeh a. Chule tu chung aset dan ho hi kisem pha kit ding ham, kisem pha jou lou ding ham ti jong hi sei thei ahilou jeh a chu, iti ham khat na hiche Kuki Channel hi ahung kisem phat jou talouva hijongle, hiche Kuki News hi chejom dinga, hichea hi aban bana ana ngainom hon, hiche ina follow diu, ina subscribe diu, aban bana ina vetto theina diuva chu Kuki News hung kisem kit ahi ti chu iga het theina diuva in sei u ahin, tuni chan geiya koitobang a share nailou hon jong share sausau u hitin, hiche langa ana ngah ngah jeng ipi bola video hung talou ham ti ho jong hi ana um maithei ahin, hijeh a chu pangkhom sausau u hitin, avet nom ho ahiloule ana ngai jing hon, angai jing theina diuva chu hiche channel jong hi ina share kit diuvin avelin kahin tem kit in ahi. Tuhin i topic uva galut leu hen, news jat chom chom ho chu ana ve leu chun, tu le tu a mithi kimu hi 28 alhing tai ti ahin, chule athi keu ahipon, akitongkha jong hi dimset um ahin, ahinla hiche attack kibolna a, Pahalgam kiti hiche gam a attack ahung kibolna a hi milham ho kitohkhahna a hi adehsetna Hindu ho hi attempt aha kibol e ti ahin. Akhenkhat vangvang chu hiche social media X ho a jong chu ina mu diu katahsan in, video jat chom chom jong hi ahin lhadoh uvin, akiboi jou nunga mi tampin interview agabolna ho jong chu ina vet diu katahsan in, hichea asei ho jong chu gave leu hen. Hichea thingnoi hung ho hin aphat chenga, Hita chu identity card ho hi a check uvin, ID ho hi a check uvin, nang Hindu nahim, Muslim nahim ti ho hi hoitah a check uva. Hindu kahi ti ho chu hamtam ngai louva, hita chu akaplih thuthu jeng u. Hijeh a chu ajipa holmo ahilouleh achanu, achapa holmo jong hi dimset jeng u ahin. Ajeh chu hiche lai mun hi tourist mun ahin, tu chunga attack abolna pen u hi tourist mun khat mi atam chena pen loi ahin, chule hiche lai mun ho hi masanga thingnoi hon jong nomtah a ahin phahlut theilou nau mun ahin, ahinla tu chunga hiche tobang tohgon ahin nei thei uva. Hiche lai mun hoa hiche tobanga attack kibolna ahung um thei ta ahile chun, ichan ham khat a Pakistan government in atosot mong mong e ti hi aphotchetna ahi ti jong hi mu ahin, chule iga hetthem diu khat chu hiche lai mun ho hi, hichea Pahalgam kitina mun hi, hiche lai hi ahin, tu chunga attack abolnau jong chu hiche lai mun hi ahin, ahinla tua hi lhakhat lhani jou le hin kol ho hin lai ahin hou kit diu, hichea Sri Amarnath kiti cave temple anei u ahin, hiche gam a hi lei kohoma tui hung potdohna, hiche tobanga lei kohoma tui hung potdohna, hiche lai mun hi kol hon temple khat asem uva, hiche hi July lha lah le hin, hita chu Pathen houva hi lhang ana kal uva, ana hou jiu ahin. Hiche ho jouse a, hiche lai muna che ding jouse hi, hiche lai muna hi, tu chung attack kibolna muna hi, kisuto jiuva, hiche akisuto jou teng ule hichea patna hi gari che theilouna ichan ham khat um ahin, hiche lai ho jong chu akenga ajot uva hita chu nikhat nini geh pauva, aban bana hi, hita hi kal jiu ahin. Hiche akipatna mun khat chu ahin. Hiche lai muna hi tourist jong ha che, chule hiche lai lah a hi sa ho akikoina sanctuary kiti, zoo ti ho type khu jong khu lentah um ahin. Hijeh a chu hiche lai muna hi tourist foreigner ho jong tampi hung ahin. Tu chunga jong chu tourist ho jong hi nasatah a atongkha e ti jong chu mu ahin. Hiche keu chu ahipon, tua kol hon July lha lah le hiche lai muna Pathen ahin hou got nau jong hi asuhboi nom u ahilouva ahile warning apehna tobanga hi, hiche lai muna hi attack ana bol u ahi ti jong hi mu ahin. Hiche keu chu hilouvin tu le tua hi US Vice President pa hung jin ahin, India gamsunga jong hi. Ama jong hin India gamsunga tourist mun ho hi aban bana hi a family ho toh hunga aban bana hi avetlhah laitah ahin. Hiche ho hi Pakistan in tua hi India gamsunga hi chamna aumpoi ti vetsahna thei dinga jong hi abol hinte ti jong hi mu ahin. Jani masala a speech a jong chu Pakistan Army Chief khat in jong hita chu houlimna ana nei a, keiho hi Jammu and Kashmir mipi ho dinga ding kahiuve, itih lai hijongle ka support diu ahi tia ana sei jouva, tunia hiche tobang thilsoh ahung um ahile chun Pakistan Army ho ichan ham khat na hiche thingnoi ho akithopi uve ti ahin, ahinla tu chunga chu hiche thingnoi attack bol ho jong hi amin ho hi ana lep uvin, Resistance Force ti lang joh a hi ana lep uve ti chan gei jong hi news ho a jong chu imu diu ahin. Hita chu nasatah a foreigner hihen ahilouleh hiche lai muna hung ho, hung vahle ho hi ID card a check uvin, akhen khat chu hin i Muslim ahilou poupou le chun hita chu akaplih jeng dan uva hi mu ahin. A body ho mi athilong kimu lou jong hi tampi um nalai ahin. Tuchan geiya vang chu, tua news ihin sem chan gei uva vang confirm dead kimu, athilong kimu hi mi 28 alhing tai. Adang cheng jong kimu nailou tampi aum nalai ti jong hi ahin seiuvin, chule athilong, akitongkha hichea akap liam ho jong hi tampi hospital ho jong hi alhut tauve ti ho chan gei hi mu ahin ahi. Hijeh a chu tu le tu a hi Indian Prime Minister pa Modi hi Saudi Arabian gam a gajin ahin, Muslim country a gajin ahin, ahinla aman ichan gei a Muslim country ho toh kijopmatna ding nei jongle, hiche ho hi Pakistan ho hin suhgentheina ding ahilouva ahile khahtanna ding hi tohgon anei jing e ti jong hi mu ahin, aman jong hichea X a tweet ahin bolna a chu ahile, hiche chungchang a hi demna sangtah kanei in, chule tu chunga hiche tobang thilbol ho hi kimoh vet lou ding ahi. Atatoh a gotna kipe ding, chule hichea kitongkha ho jong government in kithopi thei chan gei a kithopi ding ahi, ti a hi thusoh ho jong ana bol in, aman tweet ahin bolna a jong chu mu thei ahin, chule ama hin, ama India gam sunga um hit jongle, Amit Shah Home Minister pa hi phone abol in, amun a na gache ding ahi ti a hi ana sol in, Amit Shah jong tu a hi Srinagar gam hi agalhung tan, Srinagar a hi aum in, aman jong tweet abolna ho chu imu diu ahin, tuni a hiche tobang a gentheina toh ho jouse Indian government in ichan ham khat a kithopi ding ahi ti a ahin sona ho jong chu imu diu ahin, hita chu India gam sunga jong hi Jammu and Kashmir gam sung hi tuni chan gei a hi Pakistan hon nasatah a aboipi jeh uva, thingnoi ho atosot jing jeh uva, Jammu and Kashmir gam sunga hi chamna tahtah hi um theilou, hetlou kah kah a hi aphat chenga achang le army camp ki attack, achang le tourist place ho hi, tourist mun ho hi nasatah a hita attack kibol jing ho hi tu a hi Modi in kimoh vet talou ding, aphat chenga hoitah a kigat ding ahitai ti a jong hi thuphon ho ana nei ti jong hi mu ahin, hiche Jammu and Kashmir gam sung hi Muslim le Hindu nasatah a masanga patna ana boi jing ahiuvin, hiche chance la a Pakistan hin aphat chenga India asuhboina chu Jammu and Kashmir ahi ti chu, Jammu and Kashmir chungchang a thuboina ho neokhat tuni a update ihin bol thei u le, iga het theina diuva ipi bol a attack kibol jing ham ahilouva ahile, hichea hi iti thingnoi hung lut jing thei ham ti ho iga het theina diuva iga sei sao jep nau hiche chan chu hin tin, tu hin eiho gam sung ga sei leu hen, hichea hi Kangpokpi langa DC pan thusoh ahin bolna ahin, hichea amahon thusoh ahin bolnau hi mi jousen ina musoh keu ahin, aman aseina a chu ahile Kapsi hon hita thu aso hi koima Kuki nam sunga police hihen, MR hihen, IRB hihen, hiche ho hin koimachan eten nabol theilou diu ahi ti a hi khapna ana nei a, hita chu thusoh khauhtah ana bol e ti jong hi mu ahin, ahinla hiche chungchang a hi Kapsi ho hin hiche hi baseless ahi bouve, hiche hi ajou jou asei u ahi. Hichea hi samsao ho ahilouleh SoO group hon imacha hiche tobang tohgon anei poi tia jong hi phondohna ana nei uve ti jong hi mu ahin, ahinla hichea hi ken kei idea a kaga share nom khat chu ahile, ka nam mite ho ihet diuva, hiche inampi a dinga jong damtheina hintin, chule hiche hi aum tokah a hi inam in genthei hahsatna itoh ho jong hi kilham lou ding tobanga hi akimun, tu chunga Kapsi hon tohgon anei pau ho bang hi amun amun a Kuki chate umna jouse CSO leader ho hin muntina um ka nam mipi, IRB hihen, ahilouleh MR hihen, police hihen, commando hijongle, ajao jouse state force ajao jouse hi kikou khom hen lang, meeting kineipi hen lang, ahithei ahile mabana pan ilah ding dan ho kisei khom hen lang, pan kila tale, hiche hi ahoi ahoi ahi ti hi kaseidoh nomin, ajeh chu hichea jong hi DC pan, ahilouleh SP pan thu aso pa hi gave leu chun, hoitah a ga ngaito ditdet uvin lang, imasang hinkho ding ga gel leu chun, ama jong hi SP khat ahina chunga chu abul lang hon nasatah a pressure ahin bol jeh a hiche tobang hi ahin so hi ding ahin, ama kikumna ding imacha umlou ahi. Hijongle imelma ho, itu le tu a ikidoupiu, Meitei rapist hon nasatah a pressure apeh jeh a chu hiche tobang thusoh jong ahin bol hi ding ahin, hitia ahin bol a, itiham khat a police hon athu ngailou, ahilouleh anoiya natong hon thu angailou va ahile chun, amahon suspend abol theina jong um, ahilou va ahile apanmun a kona angahsahna thei jong um ahin, ahinla masanga video kana sepna jong chu kana seitan, itiham khat a eiho police ahilouleh MR, IB, IRB kiti ho hin kiphinna nei u hen lang, apanmun a dalha le lhalo amu theilou diu ahin, hijeh a chu meeting hoitah a kinei khom hen lang, amaho hi imacha helou tobanga um ding, ahinla CSO lamkaina a mipi hon state office ho jouse kikhahtup jeng hen lang hile, eihon ikhahpeh u ahi jeh a chu amaho lhalo imacha atohkhah lou ding ahin, ahinla office ho hi function da le vang chu ithum ingai ho hi kilolhing thei ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, tunia Kapsi hon hiche tobanga tohgon ahin nei uva, amaho gamkai sung sehseh hijongle, state force ho toh kiloikhomna ho, hiche state force toh kimat jouse, police hihen, MR, IRB hihen, MR hijongle, hoitah a kihoukhomna nei a, mabana iti panlah ding ham tia seikhom agotna ho hi, hiche hi hoi ahi. Muntina Kuki chaten kibol soh kei hen lang, kithutoh hen lang, ibol ithem ho jouse hi kilungtoh tah a kibol hen lang hile, akoi akoi a dinga jong hi asetna ima umlou ding ahi ti chu neocha kaga seisau ahin, chule, hichea hi Kuki Inpi Sadar Hills in hetsahna ahin bol, ahilouleh thuphon ahin bol, separate administration idelna chung uva, ahilouleh Meitei ho toh gal ihin bolnau kum ni ahung lhinna ding, May 3, 2023 a pat a ina kikhen dan nau Separation Day tia manna ding chungchanga mipi henga thuphon ahin bolna ahin, amahon aseinau chu ahile, Kuki Inpin Meitei le Kuki in, ihin kidounau kum ni alhinna ding, hiche Separation Day kimanna ding chungchanga mipi henga hetsahna ahin bol u ahin, hiche hi Sadar Hills sunga ding ahin, akhatna a hi ahile Thomas Ground Kanggui muna CoTU lamkaina a hoitah a man ding ahin, aban le anina a hi ahile Kuki Inpi Saikul lamkaina a Saikul muna hi khat kigong kit ding ahin, abana chu ahile, South West Sadar Hills, Kuki Inpi lamkaina a Vaitum Kholin Leimakhong muna hi kimang kit ding ahi ti ahi. Mun thuma Separation Day manna ding tohgon ahin nei uvin. Chule amahon achaina langa aseinauva hi ahile, hiche hi eiho Kuki chate Meitei hon ilou ahilouleh, i-in ilou ana hallhah nau, ihung kikhen dan nau nikho hetjingna a kimang go ahin, koimacha hiche nikho le hin lou kon, vai kon ahilouleh mun dang danga ama mimal kina koima vahthang lou dingin tepna ahin nei uve ti ho jong chu hiche Thanglenhao Chongloi ama a kona Information Secretary a kona mu ahin, hiche tobanga hi eihon jong amun amun a hi iman uva, kitup tah a iman uva, loupi tah a manna ding hi tohgon inei diu ahi. Masanga jong kana sei jing tan, ningkuma Remembrance Day tia ina man lai uva jong chu Separation Day tia man ding ahi. Ahinla hiche hi hin mang leu hen, imelma hovin ahin thi ma diu, ichan ham khat a boina jong ihin toh diu ahi, ahinla hiche chu idinpi ngam uva ahile, eihon ilungtup u chu imolso diu ahi. Eiho thilgon ho hi adih teng le bou hin i melma ho lunghang ahin, adihlou hela vai ihin hop teng uleh amahon jong phaje asah jiu ahin, hiche tobanga chu tu chunga Separation Day iti pau jong hi ahoi ahoi ahin, amaho a kona Meitei le Kuki akikhen tai ti hetsahna nei ding kiti ahin, hiche chungchanga jong hi complain ajat ajat jong hung maithei ahi, ahijongle nampi kilungtoh tah a ipan uva, hoitah a iman uva, isut jop jing uva ahile chun, hiche jong hi igaljona khat u ahi ti chu achaina a iga sei thei u hintin, hiche chan chu tunia Jammu and Kashmir gamsunga thilsoh ho le inam sunga thuphon ahilouleh thil dangdang hung update ho ihin bol theinau hiche chan chu hintin, thusoh lahkhom jat chom chom ho ihin seidoh theinau hiche chan chu hintin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.